Vei Sauni Mele, o na mai talatala. Sauni Mele. Yaca sa dua na Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa kidavaki saka tiko na turaga na ivukevuke. Ena mataka vinaka saka edaidai. Sa na liu vua na Kalou ena noda vakaliuci koya tiko ena nona qaravi ka vakacaucautaki ena nomuni sa tiko ena matabose levu ni noda yasana vakaturaga o Lomaiviti, sa tiko na levu ni noda. Sa kidavaki kemuni tiko ena marau ni vakavinavinaka ena siga nikua. Vakabauta ni dua na vosa lekaleka me vaqara o yaco me noda ena mataka nikua. Na iVakatekivu na kena wase 41. Talanoa rogo levu. Kena sa yaco na dausigalevu mai Ijipita. Ena nona veiliutaki o Fero. Sa mani veivakaraitaki vua ni dua na cauravou na Iperiu e tiko ena vanua ni veisusu. Sa lai vakaraitaka tiko na tadra. Ka rua na nona tamata o Fero, a rau a tiko vata i vale ni veivesu vata kei Josefa ena gauna ya. Mani rau tadra na cauravou oqo, sa mani vakatakila o Josefa vei rau na ibalebale ni nona tadra. O Josefa na itadra o Fero. Talanoa rogo levu ena nona tadra na vitu na bulumakau uro kei na vitu na bulumakau suisui, a yago va, sega na lewena. Ka ratou lako mai na bulumakau e vitu suisuia. Ratou qai jilomi ratou na vitu na bulumakau uro. Sa qai vaqara o Fero me dua e kila rawa na ibalebale ni nona tadra. E rua na tadra e tadra, tadra tale ga o koya na vitu na solo ni sila ka basika na tolu ni sila vuavua vinaka, ka vitu tale ga na solo ni sila e sa kania na cagi, e sega ni vua. Sa qai lai kau mai na gone oqo ena loma ni vale ni veivesu o Josefa, a vesu tiko na gauna ya ni a beitaki koya na oti Fero, ni a vakasakai koya. Ia sega ni dina. Sa lai kau mai o Josefa. Sa qai talanoataki vua na tadra nei Fero. Sa mani vakamacalataka o Fero, au sa rogoca ni o iko rawa ni vakaibalebale na noqu tadra. Sa qai kaya vaqo o Josefa, e sega ni o yau, na Kalou. Na Kalou ena vakamacalataka vei kemuni na nomu tadra. A mani vakamacalataka o Josefa na tadra ya, qai tukuni ni ena vitu na yabaki ni vuavuai ena nodatou vanua oqo o Ijipita. Ena levu kina na sila. Ia ni oti e vitu na yabaki ni vuavuai, sa na qai yaco na vitu na yabaki ni dausiga. Sa qai vakaraitaka o Fero me tukuna mai o Josefa na cava me caka ena matanitu levu oqo o Ijipita. Sa qai vosa o Josefa ka kaya, mo ni vaqara e dua na tamata ka yalomatua me na cakava na cakacaka oqo, me binia vata na sila ena loma ni vitu na yabaki, me na qai vakayagataki ena gauna ni vitu na dausiga ka tarava mai. E dua na vosa e qai tukuna na tui qo o Fero, sa qai kaya, sa sega eke na tamata vuku yalomatua me tiko vua na Yalo ni Kalou me vakataki iko, Josefa. Au sa digitaki iko mo sa lewa na veika kece ga sa tu qo e Ijipita, me ra vakarorogo kece vei iko o ira na noqu tamata era tu qo e Ijipita. Sa qai daramaka vua na mama kei na sinicodo koula, ka vakavodoki koya ena ikarua ni nona qiqi ni valu. O ira kece ga na Ijipita era raici koya me ra cuva ka vakarokoroko vua. Dua saka na tikina au via wasea saka na siga edaidai. Ni sa lako curuma tiko na nomuni veiliutaki e dua na gone bolebole. Ena gauna saka e tarai Viti tiko kina oqo e dua na dausiga levu. Sa tarai Viti saka tiko nikua. Ni na taroga na dausiga ni cava? Sega ni dausiga ni sa sega na kakana. E sautu tu o Viti na qele ena kakana na gauna oqo. Na dausiga sa yaco tiko e Viti edaidai, na dausiga Ni nona sa dodonu na tamata me cakava na ivalavala ca. Ena ka sa yaco saka tiko e Viti ena gauna ni nomu veiliutaki edaidai. Me vakatura saka tiko na yasana vakaturaga o Viti edaidai. Ni digitaka edaidai na tamata vuku yalomatua ka tiko vua na Yalo ni Kalou. Ena maroroya nomuni veiliutaki kei na nomuni veiqaravi ena gauna oqo. E sega na itukutuku. Vakarautaka saka tiko na yasana Lomaiviti ena gauna oqo. Keimami sa vakanuinui ni na digitaka vinaka edaidai na turaga vuku yalomatua ka tukuna o Fero na siga e tiko vua na tamata oqo na Yalo ni Kalou. Keimami sa vakanuinui ena basika rawa vakacava na ka oqo. O ni na digitaka rawa vakacava? Na sala duadua ga o Fero a tadra. A tadra na raivotu. Na raivotu na nona dau vakanananu tu ga. Sa vakanuinui saka tiko na gauna bolebole oqo. Na basika tiko vei kemuni na tadra ena raivotu. Sa na levu tu na raivotu, na raivotu kei na gauna oqo. Na baleta na kawa kei Viti na veisiga ni mataka. Keimami sa vakanuinui ni na nomuni na itukutuku e tukuna o Fero ena veiliutaki mai Ijipita na gauna ya. Me sa digitaki ga na tamata e tiko vua na Yalo ni Kalou. Tamata vuku kei na yalomatua. Ya na dausiga levu sa yaco tiko e Viti nikua. Keimami sa vakarorogo tiko na lewe ni vanua. Levu vei ira mada vakailesilesi ni matanitu era sa coko tiko na lawa na gauna oqo. Vei ira na tabana ni lawa era sa coko tiko na lawa na gauna oqo. Na wainana ni veivakamatenitaki. Na mate levu na HIV AIDS sa kuruseta tiko na noda vanua. Baleta na cava? Baleta ni sa dodonu na tamata na cakava na ivalavala ca. Sa dodonu na tamata me cakava na ka e sega ni dodonu me caka. Ya saka na lauga levu kei na dausiga sa tarai Viti tiko nikua. Sa vakanuinui saka tiko ni na maroroi kemuni kina na Kalou, ka me na liutaki kemuni ena dua na gauna vou ni sa tadra kina na veiyabaki sa tu e matamu. Nuitaka ni na raica vakayalomatua o ira ga na tamata era rerevaki Jiova, kei ira ka tiko vei ira na Yalo ni Kalou. Era na rawa ni ra na dusia na sala vinaka me na vakasaututaki kina na vanua kei na noda matanitu, ka vaka kina na noda bula ena veisiga, ena gauna oqo ena veisiga mataka. Sa dua saka na masu. Na ni cuva ena vakarokoroko na Kalou. Sa dabe na veiliutaki ni neimami matanitu. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni sa vosa oti. Keimami sa vakavinavinaka ni sa vakarorogo. Ni vakalougatataka na nodra bula, vakalougatataka na nodra veiliutaki. Ni qai vukei ira tiko na Kalou. Era dau tatadra ka raivotutaka tiko veika vinaka mai vei kemuni. Sa sega tiko e Viti na tamata dodonu cakava tiko na ka savasava. Ena dausiga levu sa yaco tiko e Viti nikua. Levu tu na qele, sautu tu na vanua. Ia dausiga tiko e Viti edaidai ni sa guta tiko na tamata me cakava na ivalavala ca kei na veika ni sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Keimami sa masu ni ko ni na qai vakalougatataka na nodra bula. Ni vakalougatataki ira tale ga na turaga bale ni yasana Lomaiviti era sa tu edaidai, me ra rerevaki kemuni, me ra biuta na ka ca. O ni na vakavukui ira kina, vakayalomatuataki ira, baleta na vosa ya ni tukuna vei Jope, na tamata ena rawata na vuku na tamata e rerevaki Jiova. Ia o koya sa biuta na ca ena vakayalomatuataki. Ni qai vukei Viti edaidai me keimami sa biuta na ka ca ka rerevaki kemuni Jiova. Ni lomani Lomaiviti, ni lomana na matabose levu ni yasana Lomaiviti. Keimami sa masu ni na neimami vata tiko na nomuni vosa edaidai. Keimami sa vakamasu vei kemuni ni na vakalougatataka na veigacagaca kece ni veiqaravi ena vakayacori edaidai. Vakalougatataka na nodra bula na nomuni tamata ni liutaki tiko mai vei kemuni. Vakalougatataki ira na turaga bale ni yasana Lomaiviti. Keimami sa masu ni keimami na maroroya vata na nomuni vosa. Keimami sa lako tiko kina na nomuni veidusimaki. Masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, na isoro na neimami iVakabula. Amen. So, Au a vakaturaga dina tu vei na matanitu. Dela ni tepeli ni veiqaravi, Prime Minister ni noda vanua, ina nomuni vanua beka. Na qoro vakarua vei ira beka na gone turaga na Ratu. Tabua Vakaturaga Meka ina loma ni kena mataveitacini, liga ni veiqaravi ena loma ni noda matanitu. Au sa salamuria tiko mai na iqaiqai levu ena sala. Drau noqu gone vakaturaga, dua na vatu ni vanua au sa dula kina kemudrau iserau na Savulaca ni siga nikua. Kamunaga era sa veitalai mai kina ia na lewe ni nomudrau vuvale vanua mai Lomaiviti na kena masi wabale ni vanua. Dabe na iliuliu ni bose vanua. Na yavu tu vuna beka na gone turaga na Tui Levu na ivuvu ni vanua. Dabe na turaga chairman ni matabose ni yasana. Na itikotiko i Nadawa vei ira beka na gone turaga na Takalaigau. Kamunaga vukelima ni lotu. Na ilesilesi ni bose ko Viti. Loma ni wasawasa Lomaiviti Colo. Turaga na italatala qase. Go. Turaga na talatala qase, na vanua na Korovou, vei ira na turaga na Tui. Ko na turaga na Prime Minister. Kamunaga rawa ni vulagi na loma ni nomudrau vuvale. Ke beka na kemunu ivakamamaca. Era sa veitalai mai kina na veituraga bale ni nomudrau vanua vakaturaga o Lomaiviti. Edaidai na siga sa lesia na Kalou, sa da reki, sa da marau, sa marau o Lomaiviti. Ni nu sa basika na Savulaca ni siga nikua. Keu na tukuni ka tiko beka. Kevaka drau na tava na ligamudrau, ni drau kilai ko drau, na dra e drodro tiko qori vei ko drau na dra mai Lomaiviti. Dabe na taukei na bukebuke na gone turaga bale na Tui Levuka. Me ra ivakadinadina bula. Na isema ni vuvale, na isema ni vanua. Na nomudrau yanuyanu se lala koto mai Lomaiviti. Au kaya tiko, sa dua na Savulaci talei. Savulaci ni siga nikua. Wanonovi o Lomaiviti na kena sa liu e dua na cagi vou ni veisau. Tagi cake vuli mai na loma ni dua na gauna dede, 16 na yabaki. Drau sa mai dabe cia na idabedabe ni veiqaravi. Wawa koto na nomudrau vuvale. Isa, se gauna cava? Gauna cava beka na lesu mai kina na gone i vale ina loma ni nomudrau vuvale, me na bau mai laurai na itikotiko. Vuqa sara na ka e tiko. Vuqa na gagadre e tiko. Ni drau sa curu mai vale, na iqaiqai mai vale, drau na raicia na veika e tagi cake voli o Lomaiviti, na nomudrau vanua, na nomudrau vuvale, dua na gauna balavu. Sa turu na doka ni vale. Sa raica na darava leka. Sa laga na isogo na darava. Sa vuqa sara na ka. Sa toso na gauna. Vakatataro na nomudrau vuvale, na gauna cava beka ena qai lesu mai kina na gone i vale me na kauwai ena vuku ni veika e tu, e bini ena loma ni nomudrau vanua, ka gadrevi kina na veisau. Vinaka beka vakalevu na nomudrau solia na nomudrau gauna. Matata vakasigalevu, raiva laliga ni drau qaravi e dua na yasana, drau qaravi Viti kei na kena kawatamata. Ia ni rawa ni drau solia na nomudrau gauna, drau dei na ivakatikitiki, na veika e kacivi iko drau kina na Kalou bula, drau sa lumuti oti kina, mo drau na sokotaki wavoki na waqa vanua kei na waqa ni matanitu ni noda vanua lomani o Viti ena kena vakaleleci tiko yani ena dua na vunilagi vou. Sa vakamamasu o Lomaiviti. Turaga na Prime Minister, nu yalovinaka. Nu qai bau vakanananu tu mai vale. Nu qai bau vakananumi tu mai na nomudrau vuvale. Tekivu tiko na macawa, sa rogo voli na itukutuku ni sa dola na kena sa vunautaki voli na kena sa vakarau na veidigidigi. Au kaya tiko, loma ni va na yabaki, vakamamasu, lolovakia, namakia, warakia koto na vanua o Lomaiviti, se gauna cava drau na basika mai kina i vale. Sa vulaci ni siga nikua, se lewa na Kalou, era sa dabe na veituraga bale loma ni nomudrau vanua o Lomaiviti. Au sa mai tubu ena nodra kamunaga. Keimami sa vakavinavinakatakia na yalomuni savu, na yalomuni savasava. Iko nu na turaga na Prime Minister, nu yalovinaka sara ena ituvatuva sa koto ena siga edaidai. Nu yalovinaka sara. Vakamamasu na vanua o Lomaiviti, bau dua na gauna lekaleka mo nu dabe vale, me da veitalanoa, me kilai na vuvale, me rawa ni matata na itosotoso. Balabalavu na vosa ni kamunaga, se na vosa soti ni cava mai kaya. Kamunaga na kemunu ivakamamaca, kamunaga se tataunaki vukini ni nomudrau vanua. Au sa vaqara ina vanua, Na qoro vakarua vei ira beka na gone turaga na Ratu i Navatu, na kena liu na kena imuri. A sosoraki tu beka ni qai cola. Ratu! Mai Viti. Sa nodratou iqaloqalovi i vakamamaca tale ga turaga bale na vanua vakaturaga o Lomaiviti. Ena iliuliu ni wasewase e rua o Vuti tiko ena loma ni veiyatu yanuyanu Lomaiviti. Lesilesi ni Bose o Viti, e koniferedi ni Bose o Viti, Bose Lotu Vakarisito, Lotu Wesele e Viti e Rotuma. Sa ratou veiqaravi tale tiko mai na vakalesilesi vakamatanitu, ra veiqaravi voli loma ni yasana. Ro'o Tui, Sitoa i Vuvuni Ro'o. Ira kece sara veiqaravi na loma ni yasana. Sa tiko a marama. Sa vakavinavinaka ni tu sa vakatarai me tu lako me lewe vica. Vei kemudou a turaga italai vata ena Vunilawa. Sa ereere tiko mai me vosoti a turaga iliuliu ni Bose Lawa, Sipika. A dodonu tale beka ga me a to'i. Sa ciqomi na vakavinavinaka. Raici ni dredre toka a yaca i Ratu mai Navatu. Ratu Jioji Rabete, Qaranivalu. Qase levu vuavua vakacegu ni ma Lotu Wesele e Viti e Rotuma. Au rai yava i e ni sa turaga lelevu kece ga ni qai turaga qaqa. A cava tale mo ni mai ere veivuke tiko ina. Sa ciqoma nomudou amunaga ena ere veivuke. Sa rogoci. Oti ga qo meu sa lesu tale ni sa rogoca nomudou lewa ni bose. Ia au sa laveti e lomalagi. Sobuti kemudou tiko veivakalougatataki ni Kalou. Me vaka ga solia vei kemudou na veigauna sa oti. Dou na qaqa tiko. Lewai tiko vakavinaka vei a me baleta loma ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Duadua vata tiko ga eda iwau ena veigauna. Sema vakavinaka sara tiko a matanitu ena yasana. Matanitu ena vanua. Qai noda iliuliu vata Karisito mana. Ei dina. A sirovi tiko na amunaga vakaturaga. Sirova tiko na amunaga vakaturaga, vasirova tiko na ligadra liuliu ni matanitu. Lalagavesi, Lalaituraga Tui Cakau, vuvu ni vanua Cakaudrove. Turaga peresitedi ni noda vanua. Liuliu ni matabose yaco, turaga Prime Minister. Nodra vanua i Naqoro Vakarua, ira turaga Ratu. Sa mai ciqomi tiko na qaloqalovi vakaturaga, loma ni vanua vakaturaga Lomaiviti. Na vakalevu sara na yalo vakaturaga, na yalo vakavanua. Au sureta tiko ina na iliuliu ni matanitu, liuliu ni matabose yaco. Mai ra dolava tiko na nomuni bose ena siga nikua. Na sara vakalevu, na vakalevu mudou a turaga bale ni loma ni vanua o Lomaiviti. E yamuni ena marama ni o tiko vakalelevu ena loma ni dola ni bose ena siga nikua. A lougata tiko siga ni bose. A lougata tiko matanitu ni veiqaravi era sa tiko ina ra lewe ni Lomaiviti. Ra veitooni tiko ena qaravi a matanitu ni noda vanua. Sa urabu tiko vanua, noda iliuliu tiko ga Karisito me na bula mana. Ei dina. Amudo. Go. Na vakalevu. Na. Vakaraitaki sara mai dua na isevusevu lailai sara. Vakaturaga saka i Naqoro Vakarua. Nona itikotiko saka na gone turaga na Tui Navatu. E liuliu ni matanitu ni noda vanua, turaga saka na Prime Minister. Au tekiduru saka tiko, ratou talai au saka tiko mai na matabose ni yasana o Lomaiviti. Ratou dabe saka tiko na veituraga bale ni yasana o Lomaiviti. Dabe saka tiko na liuliu ni matabose vanua. Taukei na yavutu na gone turaga na Tui Wailevu. Isevusevu sa isevusevu tale tiko ga ni matabose ni yasana o Lomaiviti. Vua saka na kena turaga chairman. Na vanua i Nadawa, gone turaga bale Takalainau. Ina lotu, sa veitalai tale tiko ga mai na liuliu ni wasewase e rua. Taukei na lima levu na turaga na Tui Yakubu, na gone turaga na Tui Nasau. Dua saka na vu ni yaqona lailai. Levu. Sevuti kina na waqa ni matanitu, liga ni veiqaravi. Ena mataka saka ni siga nikua. Dua na mataka da sega ni veinakitaka, da sega ni veikilaitaka, da marau ni sa cavuti oti ena vosa ni kamunaga. Ni sa kaya oti tiko na ivola, oqo na siga sa lesia oti na Kalou, eda na reki ka marau kina. Sa dede da qai sota saka nikua. Ke donu na cawiri ni vakanananu ena itaba tukuna na italevoni. Au a cabora saka vei kemuni na isevusevu ni yasana Lomaiviti. Ena loma ni olo mai Dandenong, mai Australia, mai Melbourne. Kena lako wavoki na vunau. Ni wanono tu na veiyasana Lomaiviti. Qaravi kemuni e loma ni olo saka ya. Tiko saka qo na kena itaba, au dau dokadoka saka tiko. Niu a tara tu na ligamuni daru a lululu ena siga saka ya. Donumaki au na madigi ni sevusevu saka qo nikua. Sa sou saka mai na vanua na Lomaiviti ena mataka qo. Sa vaka keimami mai waraka tu e dua na niu ni se lili tu ga i cake. Na gagadre titobu, cakacaka ni veivakatorocaketaki. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka levu. Sa lailai saka tiko na isevusevu. Sa cawiritaki Viti na italanoa ni gaunisala tu mai Gau. O Kabulu tu ga qau gutua. Na rairai ni wawe ni ligamuni. Nomuni kauwaitaki Lomaiviti saka tiko yani. Varau cava saka tiko veidigidigi, tu tale na gagadre ni rawa ni oni basika na siga levu nikua. Ni keimami se sou tu mai na mataka saka qo. Gadrevi saka tu na ligamuni kei na nomuni mai tiko mo ni dolava na bose cecere ni yasana Lomaiviti. Qo saka na kena isevusevu sa cavuti na vakavinavinaka levu. Balabalavu na vosa ni yaqona, na isevusevu vakaturaga ni yasana Lomaiviti. Sa vakacabera kena vosa ki vua na kena italatala, ki vua na vanua na Naqoro Vakarua, na turaga na Tui Navatu kei na kena italatala. Ciqomi tiko na isevusevu vakaturaga. Ka ciqoma tiko na isevusevu vakaturaga na ligadra na liuliu ni matabose yaco, turaga Prime Minister. Na nodra vanua i Naqoro Vakarua, vei ira turaga Ratu, a Tui Navatu. Sevusevu sa cabe tiko mai na loma ni vanua o Lomaiviti. Sa vakavinavinaka sara vakalevu. Ena cabo tiko na isevusevu vakaturaga na loma ni matanitu. Veiqaravi, ra qai veiqaravi tiko ena siga nikua. Vakavinavinakataki tale tiko ga na vei sa mai vakaraitaki tiko me baleta tiko a vanua o Lomaiviti. Ena gauna beka oqo, tou na vakaraitaka na lomamudou i Lomaiviti. Tou a lougata tiko, a lougata tiko a siga ni bose. A lougata tiko a sausau vou na loma ni vanua o Lomaiviti. Vakacaberi tiko a isevusevu vakaturaga na loma ni vanua. Qoro Vakarua, vei ira turaga Ratu. Mana! Ei, dina, amudo. Qo. Na. Na vakalevu. Naka, naka. Vakabula na vakaturaga. Na vakalevu. Vaka mada e dua vakalailai qo. Vakaturaga na loma ni vanua, Lomaiviti, e vanua turaga ni Lomaiviti. Vakaturaga na lotu lesilesi ni Boso Viti, turaga italatala qase. Ena masi tabu turaga sa tiko na loma ni vale, veivakayacori tiko na nomuni soqo i Lomaiviti. Dua wale a vesu vakalailai. Nodra isevusevu tiko a iliuliu ni matanitu. Nodra isevusevu tale tiko ga turaga era vakailesilesi vakamatanitu ra sa tiko na nomuni loma ni matabose na siga ni ua. E rei munu na ciqoma, e lailai, e rei muni na vosota. A lougata tiko a bose, a lougata tiko a iliuliu ni matanitu. A lougata tiko na via ni veivosaitai, ni na mai veivosaitaki ina tiko na siga ni ua. Qo ena sevusevu. Na vakalevu sara mo dua turaga, na vakalevu veiqaravi vakavanua. Na vakalevu ena vakaturagataki tiko a vanua. Vakaturagataki tiko a matanitu. Tabe cake tiko isevusevu na loma ni vanua, Lomaiviti. Ira ena turaga ni Lomaiviti, ira ena veiqaravi. A qai sosora cake tu. Sa tarai saka tu mada na turaga. Rai a ciqomi vakarokorokotaki saka na yaqona. Na yaqona na isevusevu. Na isevusevu ni matanitu. Na kena ulu ni veiliutaki. Nodra vanua saka mai na qoro vakarua vei ira saka na turaga na Tui Navatu. Ciqomi saka tiko na vosa ni yaqona. Ena loma ni matabose ni yasana Lomaiviti. Ena rokova, ena doka na vakavunivinaka. Ena vuku ni noda sota vakavuvale, sota vakaveiwekani ena siga nikua. Vakarogoci saka tiko na kena itukutuku, gauna dede, na gauna balavu. Vakananuma saka tiko na itukutuku, kedrau itukutuku na veitokani, na veitacini. Ena loma ni vuvale ni sa basika saka yani na gone. Vakadeitaka na nodrau veiwekani. Ni kaya na gone vua na tuakana. Vaka sara ga au raica na matamuni, niu sa raica na matani. Vaka sara ga au raica na mata ni Kalou, niu sa raica na matamuni. Basika saka tiko na sota vakavuvale, na veireguci ni loloma, na veivakaturagataki, na veidokai. Basika saka tiko kina na itovo kei na ivalavala ni noda veivakarokorokotaki, na kena yaqona na isevusevu. Sa lave i lomalagi vua na Tamada na Kalou bula, o koya sa nona na lewa. Ra kena ivakadinadina bula na italai ni Kalou. Ena siga nikua, masuti me subura kei na veivakalougatataki. Kalougata tiko na cakacaka ni veiliutaki ena loma ni noda matanitu. Cecebuya saka tiko na nodra tini i Karisito na keda maliwa. Draki vinaka saka tu na kena sokotaki na waqa ni noda bose ni yasana, ka kalougata saka tu na kena veiqaravi ena vuku ni cakacaka ni matanitu. Donu vakavinaka saka tu mada ga na sala ni yaqona vakaturaga mana. Ei, dina, amudo, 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 amudo. Vinaka saka, vinaka. Sa tiko na turaga na iliuliu ni bose ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Sa tiko na gone turaga bale na veiwekani. Na itikotiko vakaturaga na veidelanivanua, na kena veiyavusa. Dau tutaka tiko na vanua vakaturaga oqo, Lomaiviti, kei na kena cakacakataki, kei na liutaki na kena bose ni yasana. Mai tiko ena vuku ni matanitu ena mataka nikua na nomudou veisureti. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Na sara vakalevu na veiqaravi vakaturaga vakavanua. Ni dau qaravi ira kina na turaga bale ni vanua ra lako yani vei kemuni. Gauna oqo sa keimami qaravi tiko o turaga na vakailesilesi vakamatanitu. Keimami dau ririko ni vakayacori vei keimami, keimami na so e sega ni dau caka vei ira na neimami qase. Eda mai tiko ena dua na gauna sa sega ni vaka na gauna e liu. Era veikilai na noda gone turaga bale. Ra lako mai era tama nodra vakasalevu ra kilai, o ratou mai ka qori. Kacivi na veimataki, da mai veiqaraqaravi. Keimami sa lako tiko mai vakamatanitu. Sa vakavinavinaka vakalevu ni vakadonui me vakayacori tale tiko ga vei keimami na ivakarau ni veivakaturagataki vakaturaga vakavanua. Dau vakayacori, dau nodra ga na noda gone turaga bale e liu. Sa ciqoma na vakarokoroko ka dokai vei keitou na tiko rawa ena mataka nikua ena nomudou veisureti. Kau a vakaraitaka toka na kena ciqomi na kamunaga ni qaloqalovi. Lako tiko mai na turaga italai, lako tale tiko ga mai na turaga na Vunilawa, nomudou gone ga. Keitou vakavinavinaka ni keitou rawa ni tiko ena bose nikua. Na tiko na turaga ni veivanua vakaturaga na kati na qali vakabau, na qali vakabatiki, na turaga na Tui Wailevu, liuliu ni bose ni yasana, na italatala qase, i wasewase Lomaiviti cake, na mata ni veitikina. Vata kei kemuni saka na turaga na marama, na lewe ni bose ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Kau vakaraitaka saka tiko na neitou rokova, neitou doka na veisureti e yaco yani vei keitou me keitou mai vakaitavi. Vei au meu mai vakaitavi na kena dolavi. O rau na turaga rua, ena qai tiko beka na gauna ni veitalanoa, rau na vakaitavi tiko kina vei kemuni. Duavata na noda vakarokorokotaka na vanua oqo. Era na turaga ni vanua ena veigauna sa oti, ra ciqoma na ilesilesi e sa mai toka i ke ena koro turaga ni koloni o Viti, ena kena tokitaki mai vei kemudou, mai vei ira na gone turaga na Tui Levuka. Da vakavinavinaka ni ra sega ni yali, se tiko ga qo. Tomani tiko ga na veidokadokai na gauna ya. Vaka kina na cola vanua mai na gauna ya, sa lako tiko ga ena gauna qo. Bula vinaka na Tui Levuka. Da mai rokova tiko na nodra maroroya tu mai na vanua oqo na gone turaga na Roko Tui Suva, ena nodra vanua ena Donumai. Sa biuta kina na nodra itikotiko mai na iqasiqasi ni marama ni Bau, sa toka kina na peresitedi ena gauna oqo. Au vakavinavinaka vakalevu vua na turaga na iliuliu ni bose ni vola tu yani vakavalagi na vosa meu mai tukuna vei kemudou. Au sa nanuma meu sa tukuna ga ena vosa ga keitou na rawa ni keirau na kila rawa toka vata kei matanivanua. Meu sa vosa mada ga ena nomudou vosa oqo. Sega tale ga ni dua e vosa, ia au sa na tovolea mada ga meu vosa tu ga yani vakabau. dua na ka bibi na bose ni yasana. Na veimatabose ni yasana taucoko sara e Viti. Vaka kina na bose vakaturaga, nodratou na turaga kei Rotuma. Ia na gauna e mai semati kina na vakanananu vakavanua, vakadewataki tiko mai era na vakailesilesi ni matanitu, ra lesi yani na vanua vakaroko, o ira na veiqaravi vakamatanitu, na vuniwai, na dauraivuli, o ira na dau veiqaravi ena veilakoyaki, na gaunisala, na ikelekele ni waqa. Ia na gauna oqo dau kauta tale mai kina ena domo ni vanua na veika era sa kauta cake tiko mai ena veigauna na vakailesilesi vakamatanitu ena nodra dui tabacakacaka ka ra lesi yani kina. Me yaco mai vei ira na vunivola tudei, yaco mai vei iratou na turaga ministers, itokani mai na loma ni bose yaco, ka qai yaco mai ena kena mai tuvani na ilavo ni matanitu. Mai na maliwa ni gauna e mai tuvani yani kina na vakavakayagataki ilavo ni dua na yabaki me yacova na yabaki ka tarava, o ni na vakararai tu. O ni na kila vakavinaka sara tu ga na ka e kerei ka sega ni yaco yani, na ka vou vinakati me na kerei. Na inaki saka ni bose ni yasana oqo e caka saka tiko vakarua ena veiyabaki, me rawa ni raici na cava a kerei, na cava sa caka rawa, na cava sa vo, na cava na ka vou. Bibi gona kina ina matanitu kei na veiqaravi raraba me tiko na gauna me na mai rogoci kina na nomuni gagadre. Gauna koya sa lako ga mai na Facebook, na cava soti. So da qai rogoca ga ni kacivaki mai. Lako mai na vakavinavinaka me vaka na motoka kei na draiva sa rai na kabulu tu ga, lako tu, sega ni leqataka e dua na ka. Rogoci tale ga na veika eso me baleta na ikelekele ni waqa. Vakavinakataki ni koro turaga e liu o Levuka, na koronivuli vou, na kena gadrevi na ke rawa ni na voli lesu eso na qele sa volitaki vakadua. Na vakatorocaketaki ni veitikotiko ni veiqaravi ni tabana ni bula. Nuitaki ni sa lai dola rawa o koya mai Moturiki. A sureti au tiko na vunilawa me lai caka na kena vakalivalivataki. Sa qai dola rawa beka. Vakaraki tiko, vakaraki tiko ga. Ni sa caka oti tu, September. Tu ni mu sa lai dola, vau nanuma ni sa caka oti. Ia kutu mada ni waqa, lai vatu. Niu veireyaki toka qo, au raica na levu ni turaga na marama era sa yaga oti ena veiqaravi raraba ena matanitu. Sa tukuni vei au ni mai caka e kea na bose. Au taroga taumada vua na vunilawa, vakacava ga na vale ni bose au a lai dolava i Levuka? Tou lai tara na matai ni mataivalu. Sa lai dola tu. Au marau kina ni dou lako mai, mai rawa ni keitou qai raica tale mada yani na vale ni veibose, na vale ni bose. Ka lai dola tu na gauna ya, e sa vinaka tu ena gauna oqo, se sa sega. Ia ke a gauna vinaka sara tale ga me keitou sureti qo ena gauna oqo, me keitou lako yani lai raici. E raica na vale dou a tara sa rusa koto. Me rawa ni qai tukuna tale mada tu, io. Me tara tale mada. Me na qai dou taroga, dou na qai me tara ena gauna. Sega, na qai leqa ga na cauravou ra toka qori. Ni kauti keda lesu tiko vei iratou na Isireli na qase na italatala. Au na veikau lesu tale ga vei ira na Isireli. Ni na rogoca ni sa kacivaki oti tiko na National Development Plan. Sa sega ni qai caka vakayabaki. Sa caka tiko me yavica na yabaki. Ka vakatokai tiko kina me Strategic Development Plan. Sa sega ni ka ni veiyabaki ga me tuvani ga ena vuku ni vatailavo ni matanitu ena yabaki ya. Sa koto kina eso na ka ena qaravi na yabaki vakailavo oqo, na yabaki vakailavo tarava. Vaka tiko ya, sega ni yaco tiko ga i Viti, ena veimatanitu taucoko e vuravura. Na kila tiko ni gauna ni veiliutaki vakamatanitu 12 me yacova mai na 99. Sa tekivu tiko mai kina na nodra veivosakitaka na veimatanitu e vuravura na ka me caka ena loma ni 1000 na yabaki eda lakova yani oqo. Ra bucibucina kina na veika eso vakatokai na Millennium Development Plans. Me baleta na 1000 na yabaki ni sa tekivu lakova tiko oqo, sa yaco mai oqo na ika-26 ni yabaki. Tekivu me ra raica vata kei na veika e tu, e sa bolea tiko na noda bula na veimatanitu kei keda na lewena ena gauna oqo. Mai bulia tale yani kina na Bose Levu kei Vuravura dua na kena ikotokoto. Na cava e bolea tiko na noda bula e vuravura ena gauna oqo? What are the millennium challenges? Na cava e bolea na noda toso? Vakabibi na noda toso vata. Kua ni toso ga o ira na veimatanitu lelevu. Era sa vinakata sara tale ga o ira meda mai toso vata. Keitou sa toka oqo, a cava sa vo vei kemudou? Meda qai biuta yani na Millennium Challenges eda raica tiko. O ira na veimatanitu lelevu oqo era qai semati keda mai, semati ira mai vata kei keda. Ni rogoca na noa kacikacivaki toka na Secretary of State mai America vata kei na marama minisita ni Foreign Affairs mai Australia. Rau kacivaka toka na veivakatorocaketaki na vinakati me caka mai na Pasifika, vakabibi tiko o koya na caka e Viti. Vakabibitaka toka rau ruarua na ikelekele ni waqa kei na vakatorocaketaki ni buli yaya ni veimatanitu, me semati kina vakavinaka na noda veivoli tiko ena veiyabaki sa tu e matada. Dou na kila kina ni dua tiko vei ira na ikelekele ni waqa na namaki tiko me na vakavinakataki na ikelekele ni waqa mai Levuka. Sega ni baleta ga ni ikelekele ni waqa e qarava tiko na ka e baleta na PEFCO, e baleta tale ga na kena tiki tiko ni dua na vanua sa dusia na matabose lailai ni matabose levu kei vuravura, na UNESCO, ni dua na vanua e vinakati me maroroi, me vakamareqeti, me ra kila na veitabatamata era muri tiko mai na kena bibi kei na kena ibalebale. E dua tiko vei ira o Levuka. Ni na rogoca ni sa na rai lako tiko yani vei kemudou na itukutuku ni kena vinakati me veisautaki beka na iyaya ni rairai ni vale. Na iyaya ga e veisautaki, na rairai ni vale era tuva tu qori. Ena vinakati me o koya tiko ga. Na kena iyaya ga e tara kina sa ka vovou. Na facade beka e vinakati me na bula tiko ga. Era na mai raica ira ra tu vei ira na itaba makawa ena veikoloni. Na raica sa tu, oi, koya ga ya. Ia vakacava na cagilaba kaukauwa sa ra lako tiko mai? Sega. Koya na ka qori sa vorata na ka. E vakacava na kena tosotaki tiko mai na waitui? Sega, na baniu oqori e tosotaki tale tiko ga. Qo na challenges. Vakacava na valenibula toka ya sa na vakalevutaki me sotava na challenges ni gauna oqo. Na challenges to health, challenges to education, challenges to infrastructure, challenges ni veitabana ni bula kece ga da rawa ni vakasamataka, ni na vakasamataka, ni na bosea na lewe ni bose levu vakaturaga oqo, ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Ya na veika e vinakati me kau cake mai, me tuvana kina na matanitu na nona development plan, me sotava na ka e sa bolea tiko na noda bula, the challenges facing us, vata kei na solutions Baleta na yabaki mai oqo, ena vinakati me vakauta yani o Viti na nona itukutuku ki na Bose Levu kei vuravura. Oqo na ka e sa rawata o Viti, oqo na ka e sa vo tu. Na ka e sa rawata na qai raici kina, sa mai vakayagataka vakavinaka o Viti na ilavo a soli mai me baleta na noda vakatorocaketaki, me da sotava na bolebole sa sotavi keda tiko na gauna oqo. To cope with the challenges of the millennium, so far as they have funded. Ka cava tale sa vo me na vakailavotaki tale mai? Ya na ibalebale ni ka keimami dau cavuta tiko vakawasoma na veiliutaki. Me matata tiko vei kemuni na kena ibalebale. The Millennium Challenges, vata vei na kena veika eso na MCC sa lai toso sara i Amerika me sa bulia e dua na matailawalawa na Millennium Challenge Corporation. Ni sa mai vakayagataki kina na nodratou corporation, dua na isoqosoqo buli. Sa mai vakayagataki vata kei Viti, sa yacana tiko yani vei kedatou e Viti na Millennium Challenges Corporation. Me cakacaka vata kina na nodratou corporation, na corporate body ka sa form toka mai Amerika, sema vata kei Viti kei na noda gagadre, me qai rawa kina na veivakatorocaketaki dau vola tiko mai na veika eso. A tu solia vei au na vunilawa, ni dou na vinaka dou taroga se tu solia vei au na turaga na italai. Me vaka na vakatorocaketaki ni vuli, vakatorocaketaki ni ka ni ka me baleta na bula, na ikelekele ni waqa, na noda sema tiko ena talevoni lalai vakaveikoyaki tu vaqo, connectivities. E tukuna vei au o Honourable Kamikamica ni sa lako tiko vei kemudou na cava na ka vou ko sa qai lako, Skylink, Starlink. Sa vakavinavinaka kina vakalevu. Na veika ya ko dau vola tu mai vakavalagi, au sa vakalekalekataka ga vakaviti ya. Na kena ibalebale levu ga ya, ni dau tukuna tiko keimami na veiliutaki, we do not want to have anybody saying we are left behind, leaving no one behind. Baleta na challenges of the millennium, e challenge-taki kina o Amerika, e challenge-taki kina o Peritania, o Faranise, o Rusia, ra veimatanitu kece ra tu mai ya vata kei keda. Ka vou sa tarai Viti mai na gauna oqo, na wainimate ni veivakamatenitaki. Kei na kena sa tara na nodra bula na itabagone. Sa kerei kina na noda veitokoni. Sa kerei na noda veitokoni. Toka qo nomudou cauravou dau qito qo, Serevi. Vakabibitaka sara tiko mai o koya na kena sagai me tiki ni nodra bula na dauqito na gauna oqo, na drug free sports. Sa vakavinavinaka kina vua. Dua tiko vei ira na kilai tiko, ira na champions of drug free sports. Dou kilai Serevi tiko? Sa mai tucake mada me tukuni koya vei keda. Sa levu ga na nona lai ciciva tiko na Sand Hills mai Nadroga. E sega ni macala sa yaco yani na veibaravi nukunuku vinaka mai Lomaiviti, sega. Ia na veika oqo e vinakati meda veitauriligataka vata. Meda kila na ka e bolea tiko na noda bula, na ka e sa bolei vuravura tiko na gauna oqo, meda qai cavuikalawa vata, vata kei ira na sa toro toso sara tiko vakavinaka ena veiyasai vuravura tale eso, vata kei keda. O ira vinakata meda toso vata. They do not want to leave us behind. O keda sara tale ga, sega ni vinakati me dua e biu tu, meda toso vata tiko. Ni dou tagi tiko mai qori, sa rogoci. Me sa rogoci kei cava? Me lako yani, lai caka sara, me rawa ni vinaka na noda toso, ka da toso vata tiko. Vakabauta ni sa i koya na veika dou sa talanoataka tu mai, sa gadrevi tiko mai. Au sa ubia kavataka tale toka mai qo na veika baleta na buyback. Qai sa vinakati me vakabulabulataki. Cavuikalawa sara tale tiko ga na matanitu ena kena vakasamataki na kena vakalesui mai na yaga ni veikabani ni matanitu o sa ra dua. Sa veivosakitaki tiko ena matanitu ni se bera ni yaco mai na kerekere, na kena wasei na tubu ni so na kabani ni matanitu me tara yani na veiyasana, baleta ni kena tubu e tubu tiko ena qele se na vanua se na iyau, me vaka na kau kei na ika e tu ena noda vanua, datou kena vakaitaukei. A vica na permanent secretaries ni matanitu era veitalanoataka tiko, na qai vatavatai yani vei keda me rawa ni vakarawarawataka na noda toso cake ka meda rawata kina na kena maroroi na vanua against the challenges of this millennium. Koya na veika eso au sa raica ni nanumi ni tou mai veitalanoa kina. E dau levu na gauna e dau sega ni nanuma na matanitu se keimami na veiliutaki me keimami vakavinavinaka ki na vanua. Vaka au tukuna, au qai veireki qo, au sa vakaraici ira na sa yaco laivi oti na matanitu era sa tu qo. Sa lai toka tale mai vanua, sa veiqaravi tiko mai. Au vinakata kina meu vakavinavinakataka na vanua. O ira era sa colata oti na ivua ena loma ni matanitu, ena loma ni lotu. Na veivakatagedegede eso era sa veiqaravi oti kina, sa ra suka yani, sa ra lai toka mai vanua. Dau levu na gauna keimami dau sega tu beka ni vakasamataka na lako yani vakailesilesi. Ni sa ra tu mai eso sa ra ciciva oti yani na ilakolako qo. Era kila tu mai, keimami qai vosa yani vaqo e dua na ulutaga, sa ra kila vakavinaka tu mai. O yau qori. Dua na gauna balavu au qarava tu mai qori. Au mai vakavinavinaka kina. Vinaka vakalevu na veisusu vinaka ena vanua. Vinaka vakalevu na kena vakabibitaki tiko. Ni lako. Cakacaka vakaukauwa. Kemuni na kawa ni tamata qaqa, ni kakua ni lai vakamalumalumu tu na vanua qori, kakua ni vakamaduataka na vanua. Oti mai, ni lesu mai na toga i ke na vanua, ni qai mai veitauri liga vata tale na kena tutaki tiko yani na vanua. Sa vakaraitaka oti ni veituvatuva eso ni tukuni tiko mai e tiki ni veivakatorocaketaki raraba ni matanitu me baleta na toso ni vanua o Viti me cavuikalawa vata tiko kei ira na veimatanitu lelevu. Na gauna oqo e 3.4 na pasede na ka e rawata tiko o Viti ni vakatautauvatataki na rawa ka levu kei na noda toso, e toso tiko ga ena 3.4 na pasede ena veiyabaki. E vinakati na 20 50 me sa da yacova yani na 6 na pasede ni kaukauwa ni noda toso. Gauna oqo eda sa low income country tiko o Viti. E vinakati me da yaco yani na gauna ya, eda sa rawa ni tukuni kina ni sa medium se acceptable income level e tiko e Viti. Na ka e rawa ka, na rawa ka nei Viti. Ena qai rawa ga ni vakavinakataki na ikelekele ni waqa, vakarabailevutaki na noda rawa ka, vakayagataki vakavinaka na iyau ni vanua, qele, na kau, na ika, na sa tu rawa tu vei keda. Kei na noda vakalevutaki na buturara ni cakacaka. Increasing the labour force. Vakalailaitaki na sega ni cakacaka. O koya mada ga e sega ni cakacaka tu, se cakacaka saumi, still productive. Da teitei, eda qoli, da vakaitavi tiko na bula vakailavo ni noda vanua. Kevaka eda nanuma tiko ni sa vinaka tiko na itosotoso oqo, nanuma tiko na vitu na yabaki ca sa bera tiko mai, sa qai tukuni tiko vei keda oqo na qase ni talatala. Kevaka eda nanuma ni sa dredre tiko oqo, ia nanuma tiko. E tiko na vanua e rawa ni kau mai kina na vanua, na itei kei na ka me da kania ena gauna oqo me baleta na veigauna sa bera, sa da rawata yani kina na veika vivinaka. Vinaka vakalevu na veituberi vakayalo, turaga ni talatala. Lesoni vinaka nomuni lesoni. Au na qai taroga tale ga vei kemudou na ka e tukuna o Fero. Ka e taroga o Fero. Sega ni o neimami cakacaka o Fero dina qo. E tubei vei ira na rawa ni ra vakatuvana mai vakavinaka na vakasama qori. Ira me ra cakava na cakacaka qori. Kaya ga tu na vua na parofita, tara tale na bai mai Jerusalemi, ligadra sara ga na cauravou. Na ligamuni sara ga na turaga kei Lomaiviti, o ira na nomuni cauravou, ni tara cake tale kina na bai ni vanua o Lomaiviti, me kakua ni da madua tiko. Mai dua noqu vosa, a vaka na kena levu. Sa ulivi saka tiko na vosa vakaturaga. Na vosa sa tau saka tiko mai na loma saka ni noda matanitu lomani o Viti kei na veiliutaki, turaga na Prime Minister. Nomuni vanua na qoro vakarua, na gone turaga na Ratu. Sa lutu sobu mai na vosa ina loma saka ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Era dabe na turaga bale ni vanua Lomaiviti, kei ira na lewe ni vanua, kei ira na lewe ni matabose vakaturaga Lomaiviti. Ka keimami sa vakavinavinaka ni sa mai rogo na vosa, na vosa vakatama, sa mai cauraki na veika ni lalakai mai na matanitu. Keimami loma vakacegu, keimami tiko vakacegu. Ni sa tau saka tiko mai na kena vakatulewa, na kena vosa. Ka keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Ka sa tau ina kena qele dina. Ka keimami vakanuinui ni na vua, vua e 30, vua e 60, ka na vua e 100, na veivosa, na veitukutuku sa tau ena loma ni matabose ni yasana vakaturaga Lomaiviti ena mataka vinaka edaidai. Vaqara lomalagi na vosa me sauma mai na kena veivakalougatataki. Ka donu vakavinaka sa tiko mada na vosa vakaturaga. Mana! E dina.